bulasın, sağlan ene kırasın. Selim birsin səkinin, elim birsin küləştin. Bu ustanlara, kutlu olsun toyların, sende olsun oyların. Barşanızla bağıttı, barşanızla şartlıktı. Dirlidim bayan. Арамжан көп құдаларды білкені, бір ауысыз айтып қойыңыздар, содан кейін айдақта тосып отыр қалық. Иә, қалық тосып отыр. Дума құйып-құйып реттемейсің, мен жақын реттем. Қалыңыздар, жақын-жақын келіңіздер. Иә, жақын, дәмтатыңыздар, дәмтатыңыздар. Не бола, дәмтатыңыздар. Дұрыс, сек боламыз ба? Әр жақта қуаныш болсын. Рахмет мен ниеттеріңізге. Ниеттеріңіз қабыл. Дай берекет алыңыздар. Бас құдаларыңыз Сенбек деген жігіт, мен өзге туған ағам. Сенбек деген жігіт, міне, сіздерге қамтамыз деп арам қойып отырмын. Қасында міне Тұрлыхан деген жеңгеміз. Біз оны таня дейміз. Тұрлыхан десе қарамай, танисың жалқа. Екеуі міне осы балаларымыздың әкесі мен шешесі осы қызымыздың анамды. Әрқандай таныстырып өтейік. Енді осы жерде ең үлкен менің жеңгем отыр. Міне, қайда тұрып қойшы. Ең үлкен ағамыздың жолдасы, ағамыз обақилық болып кеткен жеңгеміз міне Жарылқасы деген жеңгеміз. Осы қалада тұрады. Екінші дағы жеңгеміз бар. Нұрмәлі деген жеңгеміз. Ағамыз тоже бақилық болып кетті. Біз өзі бес ағайынды боламыз. Аты Нұрмәлі. Біз бес ағайын боламыз. Ең үлкен әпкеміз болған. Сонымен төрт ұл болғанбыз. Әпкеміз де екі ағамыз да кетіп қалды енді. Одан қандай жақсы адамдар керек болды. Сонда міне жеңгелеріміз осында. Ал енді
Sen kudalardın tuğalını sibir, yen kencez. Yen kencez. Ben adım Ceksinbek, ben yoldasım Gülsüm. Ben. Ya. Ya. Al endo, kanser bizdik, tağıda kayda tağıda kanserdi. Al endo, nagaslar getirdi. Nagaslar, studio. Mene mi var? Al endo. Mene, Aykon'un nagası, yen ülken. Sen ve kudalınızın tuğan bacası, sen bay da gecikir. O saygorgan stoptuna boş çıkır. Gelin, kanımdan. Kayda tağıda. Kanser. Türşütü ben bir tanıştırım. Gel şaklarım ben, tuğalı. Günler de yapılarıyınız. Biz kudaların kızını alıp oturup bol çalgas. Yani özgüler de gel kudalıyız. İyi. Kudalar sebepleri kelime kadar iyi demiyor bize. Şar olarak. Kız alıp oturmuş. İyi, biz kız alıp oturmuş. Yer kaydadır kalma, yer mi yer mi? Kendilerinizin nakaşlı, yermek de gencikir. Yermek de gencikir. Жолдасы Кылгайша, кайда Кылгайша? Не, мына мында. Кайда? Кайда диетимде келдик? Алмактан бастык. Иә. Ана Алмактан келип отур мен. Денсаулыгы кишен төмөндөдү ба? Фарида деген. Фаридалардын туусуңуз болот. Иә. Фаридалардын тууган сиңиси, эң кенжеси. Ал. Чекче. Так, таныстырмаскам. Өзүбүздүн Эмбекши аулу, Амангелди аулунан келип отур, Гүлсара деген апамыз, осы тайнабыздын кишакесинин жолдасы. Агабыз обакыт кетип келди. Гүлсара деген кишечек. Өтбөк өзбү жак отуруңуз. О, мына апа, Гүлсара тетебиздин кызы Гүлнар деген. Нәрсе ағашылар болады, ағашылар болады. Таян бауыр. Таяным інісі, ең кенжінісі. Жолдасы Әлия. Болда болуға. Ал енді. Ал енді құрметті құдалар, енді тағы да келсе, тағы да таныстырып жатамыз. Өзіміз қарғартай. Енді сізде, таныстырып сізден де болса. Өздеріңізге бір таныстырып кетсеңіздер. Барып кеттік қой сен. Сыбан Бек деген, Сыбан Бек әкеміздің үлкен баласы, аты Сәйізбай. Ал енді өзіміз таныстырып кетсек, біз енді бес ұл, үш қызбыз. Ең үлкен ағамыз енді кішкене кіріп келе ма, жеңгем екеуміз екеу ұлым бойындағы құдаларымыз, аты Сәйізбек, Айгерім. Құда дейміз. Ұлым бойында ағам бар. Екі Айгерім көп. Көбендігін ағам бір ауылда тұрады жоқ. Жәрі басым Айгүл. Оның көйін әпке мен үлкен әпкем. Аты Дүйсақсан. Оның бүгінгі қыз міне Нұргүл. Кенже қыз міне. Менің көйін күнім бар Алпамыс деген. Сол жолдасы міне Жанка. Алпамыс қайда? Алпамыс жұмыста. Құдағиларыңыздың әпкесі алтын қатты әте. Менің туған әкпесі. Туған әкпесі. Әкпесінің баласы. Жиен баламыз. Ең үлкен баласында құдаларыңыздың. Аты Айгерім. Үшінші баласы. Күйеу баларыңыздан кейінгі Сержан. Ана арғы жолдасы. Оның көйтемді үшінші баланың енесі аты Назгүл. Ағамның бажасы жаңа, тәтемнің баласы. Сол енді жаңмен бөлесі ғой жаңа. Күйеу баларының. Менің атым Дүйсен болады. Ауылда тұрамыз ауылда. Жолдасым Жанар. Біз жақта болды ғой. Мен оның бір сен таныстырмын. Мен айтамын. Бітті ау деймін біз жақ. Албания құрман боламыз біз. Албания құрман болдамыз.
Biz naymanın içinde sadırmız. Sadırın içinde külük külükte daraymız. Al endi. Aldarınıza endi. Vaqta tığız boqpat dep aytdı mağan endi. Endi aldarınıza kendiniz şaqırayın endi. Kendiniz körüngə şaqırayın. Aygerim qayda? Kel ballarım kel aldarınıza. Vaqtı olur. Bunu şaqlaq tapalım. Ал енді мына жаңа таныстырып айттыңыз, шетеңізді таныстырып жатырмын деп. Мына ең үлкен ағамызды мына көзіміне жеңгемдіге екінші ұлы Думан деген жігіт. Ал Думанды жаңа өздеріңізді қарсы алды ғой жақтан. Досыбаға мен жолдасы Мөлдір. Жолдасы Мөлдір. Ал енді мына ар жағында тұрған болса біздің келін баламыз жаңа отырған жеңгеміздің үлкен келіні. Менің. Әмина деген мына. Менің. Мен де таныстырып. Ой, мен дағы да Айкөлімізің нағашы апасы келіп отыр. Иә, амасыздар ма? Нағашы. Күлжан, Күлжан. Нұржан ма? Иә, Нұржан ма. Келіндер ғой, келіндер. Тағы да. Келіндер. Иә, келіндер. Иә, болсыздар, болсыздар, болсыздар. Мен көрдім. Көрдім. Ендерің сау болсын. Екі баламыз бақытты болсын енді міне. Жаңадан келіп бәлім жоғын көзі көремейді жақырмасын. Бұл ауылдың өзі кәдімдей өскен ауыл. Бізден шыққан ұрпақ. Енді Құдайдың екеуін қосқан екен, екеуі жақсы, бақытты өмір сүрсін. Құдайыңыз мың жылдық болсын, күйеу жүз жылдық болсын. Былайша айтқанда Құдай өміріңіз болсын енді, өмір. Ұзақ өмір берсін, жастары ұзақ болып, өздері бақытты болып семьяларында. Құрған шаңырақтары биік болып, босағасы берік болсын. Құдайлығымыз ұзағынан болсын, ұзағынан болып. Жақсы осы әлі айтады ғой, абысын тату болса ас көп, ағайын тату болса ас көп деп. Соғысағандай енді Құдайы қызымның сырласы болсын. Құдасы, мұңдасы болсын. Аман есен болып, екі бала тек қана бақытты, жайсаң жақсы өмір сүрсін. Тек қана бақыт тілейме көріп. Қадамдарыңызға нұр жаусын. Мен жақсы тілектер айтылып отыр ғой, мен соған қосылып, уақыт алмай ақ. Өзі кафеге бару керек болып тұр. Келгендеріңізге қуаныштымыз. Балалар бақытты болсын. Енді кішкене болса да ырым-сырымыз бар. Енді орамалпан болмайды жол болады дейді екен, кішкене бір сүй сипатымызды енді кішкене бір қабыл алыңыздароның ішінде мамасының папасының нелері бар. Енді ананың ішінде папасы мен мамасының несі бар. Папасының ана көк белдегі папасының құрткасы, анда тұмақ папасы бар. Папасына шақырып, міне мына папасының құрткасы, ана қарадағы. Құдай иығымыздан құтты болсын. Жақсылыққа қойғанкүштәнқалай размерін біліп алған Ай, рахмет, бірақ енді ой, жоқ, болады. Орынсыз болмайды. Құдағиымыздың алтын комплектісі.
Алда біреу босаған ер күртка бейінде кішеңіз. Алда, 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 алда
Қабылдың ақшанды дейді, құдағы келді. Ой,
Бүгінгі ел ішінде дәстүрді жалғастырған татулық белгісімен жағалай малдас құрған. Хей, менің асқар тауым, қазақы дастарханым, өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастаулар. Жанымен ассаламу алейкум деп едім, бір түрлі қарадыңдар ағайын жата бәрін. Ал ағайын, мен тағы да ассаламу алейкум деп жатырмын. Ой, баға алейкум әстәрам алдыңыз. Шапалағыз! Ақсақал данышқан, азаматтық арыстан, қазақ дейтін қайсар ел. Дархандығы даладай, көңілі баладай, жаны жомарт жайсан ел. Шеттерінде мейрамшыл, көңілдері ақ көңіл, дейілдері аппақ ел. Елді ауызда қаратқан, бір тойы бұл қазақтың. Жарылқаған жаратқан, шын тойы осы қазақтың. Шын ниетпен айтылған тілектері ойланың, бақыт қонып баршаға, құтты болсын, дүбірлі тоқалы, той бүгін ағай, тойлар! Қазірмен құрметті құдаларын ортаға шақырамын. Сол кездерде сіздердің атанчаларыңыз қалай болады? Қалай қасамасыздар? Арамызда той иесі аға, сен деген аға, кейсеңіз. Бүгінгі той қуаныш сіздеке, дұрыс па? Конечно! Рахмет аға, құда сіз қанымай ма? Или шақаларын қанымай ма? Көрі алмайтын бәрі бейді. Құданың күтіңге дайымыз. Қал, дайымыз ба? Дайым. Олай болса, Талғақ шақарынан арнайылдап Талдықорған шақарына атпасын бұрып келген, бүгінгі таңда Талғардан келген жаңа құдаларымызды Тойхана төріне баршамыз бірге қарсалайық. Наргиз Груп триосының сүймелерімен алдарыңызда жаңа құдалар. Жеті қырлы даласы, сегіз қырлы баласы, түбі түркі, тұлпары жылқы, бүрікті ұл мен, көрікті қыз тәрбиелеген, арта қазақ, тойларыңыз құтты болсын. Тәтті үміт болып, болашаққа жалғасқан, ерекшеген алғашқы арман алғашқан, құда болып келген, сарамы құтты ел болсын, құдаларымыз. Thank you.
жолымызға сері келді. Құтты болсын ендеше, туаныш күн. Ал ендеше ағайын, сіздердің қалың қошеметтеріңізбен ортаға күйеу баланы шақырайын. Арнайлап өзіңізге құдаларыңызға әлбетте можна. Әлі енді
құрметті тойшу қауым, осыдағы жиналған туған туыс, құдаш ержаттар. Мен бүгін айкөніміз алақарымызға қолданан құсымыз болып жатыр. Құдай жаным, екеуіңді қашандар жол. Біз шықпаған бейіттерге сендер шықпыр. Енді жолдарын қашанда, мейірімді, шапағатты, Құдайдың мейірімін бөлетін, ел жұртынан алған бата кектерін қабыл болады, жақсы, өмір болсын. Енді саған алғында жақтырап жұраның қолың алғын сәкінде салам, қашанда үлкендерің алған болсын, ел жұртының алған қия өтпе. Сен жақсы болсаң, біз жақсымыз. Қатықсыз қара су берсеңде, дастарханын жайылды, есігін ашық болса, сен тамаққа емес, қағаққа келеді едіртің, жаным. Инабатты, ибалы, біздің үйдің алтын болса, қасы болатындай. Жақсы, мейірімді, бір жақсы, артыға үлгі өнегелі болатындай, жақсы келім бол жаным. Сендер балалық шақтан өткесіндер енді, жақсы, ес тоқтататын, алдартыңды танитын, кімнің кім екенін кімге қалай сыйлап неғылатындай. Жақсы жансыңдар, өсіп өнгін жерінен шыққанын көрініп тұр, сипаттарына мұнда бір рахмет. Асқар Даудай арқа сүйір әкеңе, мың бір рахмет, өсіп той жасап сен анықтарымыз алғышқан. Бір қолымен бесіктер бітсе, бір қолымен әлемді тербеткен анашына рахмет. Екі жағыңдарызда ешқандай қыжылатында Құдай сақтасын. Әке чечен тұрғанда сендердің Құдай қабақтарға кірін салмасын Құдайым. Сендердің маңдайына тіркен менің табағыма кірсін. Қашанда мейірімді шапағат жаным үлгінің өнеген жақсы келді бол. Алтындай жарқырам. Алтындай ұрқан жүрді алтын келімізге алтын сақына. Құрмет, қош еге. Sometimes you don't, sometimes you need it, and you don't ever let go. Қалма, қалма, алтын сырға. Sometimes we rush, sometimes we fall. Мынау сырғаның жолы. Еш уақытта екі жақтың сөзін бір-біріне тасымай, айтылмай, құлаққа деген тоқтау болатын сырға болады екен. Жол сонда екен жаным енді. Мен барған келеге тас қайбан тұрдай сүйіп, біздің үйдің алтын босағасына орнына жаным еді. Ешқашан сіздің сұлттарыңыз, осындай құрметтеріңіз өзара ешқашан ажырамасын деген келеді. Ал енді, ассалаумағалейкум, бүгінгі бір тойға біздің әйгерім қызымыздың қолын сұрап келген, ол әрине біздің айдын, айдын ұлдарыңыз. Құрмет, қошемет бар ма? Ал енді айтпаға, осы бүгінгі бір тойда жалпы жиналған бейбіт жұртқа бір рет келіп тұрғандықтан, ассалаумағалейкум деп бір сәлеміңізді салсаңыз. Ассаламу алейкум, тойға жиналған қауым. Қапағы ұстың еті қойды, қолғын ағам қаз, ой-ой, кеу балам, молодец, деп мәне құрама депші, ал қайтан ассаламу алейкум дейінші. Ассаламу алейкум, тойға жиналған қауым. Қалай кішіне еңіз, ал енді қана жалпы өздері таңыз болып, біліс болғандарыңызды қанша жыл болды? Бір жылдан асты. Бір жылдан асты. Сол кезде ең бірінші әйгерім қызымызды көргенде, қандай взглядпен қарадыңыз, қандай көз қараспен? Менің өмірлік жарым ретінде махаббат. Махаббат көз қарасымен. Сөйтіп қайтадан қараңызшы ал. Көзіңізде махаббат көрінбеді да, қайттан прям внимательно. Дада бол көзіңіз барды, жүрек болып қалдырақты бейтіпші. Ал сіздер көз қарас, сіздерден қошемет. Сұқастан қолдарыз ешқасан ажырамасын. Алланың назарында, өмірдің базарында шауып-шауып жүріп жүріңіздер. Ал рахмет, олай болса сіздер қойған төрінде ұзақ ұстамай, сіздердің құрметтеріңізде жайырған ақ дастарханға сүйген-сүйгенімен, тиген-тигенімен, жар-жарымен, пар-парымен достығыңызға барып жайғасыңыздар. Әулеттің осы жаңа құдаларымыз төрт міндетті түрде сіздердікі, ал олай болса баршамыз дастарханның басында жақсылардың қасында.
басталады, басталады, тамаша думан. Басталады, жастарыны, тамаша. Қадырлы елдің, на осы қуаншыңыз, қуаншыларыңыз, бәрттарыңыз, осы жүрттіріңіз, жеріміздің тұрыштығы, еліміздің тұрыштығы, қалқыз қасиетті еліміз, сөйбей ағырлық жеріміз қасиетті болсын, осындай қорышты, осындай мемлекетте жүрсіздер бәрттарыңыз. Бәрттарыңызды көне қадырларыңыз алдырсын, құдайдай тілегенділіктеріңіз орындасын. Бәрттарыңызды үйінде қойымасын, қызларыңыз үйінде ұлдарыңыз тербетесін. Біздің қызымызды, көңілімізді, құдайымыз өлімдесін. Ол мата, бағана кешелер тілетті маталарыңыз қалып осын бәрттарыңыздың. Енді қайтар, маталарыңызға келдерді салмасыңыз, шағырақтарыңыз күйінбесін. Жүгін жерлеріңізді жолдарыңыз ашып болсын. Әр ұқта тілетті бәрттарыңызға қ Ben köylü de bana da kendine geliyorum, kendine kızga da kendine bana da kolay yaramadık mısın? Daha mühim de Allah yoklar. Gözünüz kolay asık olsun. Bağ taksılık diye gözünüzde asık olsun. Yüzünüzden arı soğuk gittik de oy. Hoş geldin. Bağla kızlar tek ana size karşık olsun. Bakalım olunuz, sakalım olunuz, redi gelse tokalım olunuz. Al, buraya geldi. Ona dostu konaklar ben, bas konaklar, milli konaklar ben, сүйлі қонақтар, дарынды қонақтар мен қарынды қонақтар. Осы тойға ақ тілегімен армен келген қонақтар, үстіне жылтырағын киіп, бармен келген қонақтар. Басқа алмай деп, активирі біле бүгін деген дәрістерін қонақтар, қош келдіңіздер!
Нурымды көкшіл
Я не знаю,
Қашалық құрылды. Құз бапа бақсы болсын. Құдалар төрдерің құқты болсын. Бапа бақты ол екі жаққа бірде құқыттарын болсын. Жүрегірсін аман есе болсын. Тек той тойғаласын. Бапа бақты болсын.
Гүлнар, Бекен Нагима, Бектур, Айгерім. Ал оласа, сарсен құналар кенералына, тұрғана түр өзіңізде. Билер-билер, келіңіздер, ал Я не могу сказать, что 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 я не могу сказать,
сіздердің алғашқы сөздер керемет бір көрініс орындалды. Әкесі мен қызының орындауында керемет бір би болды. Ал енді әйгерім қызыңыз артыға келсеңіз өзіңіз. Бүгінгі сіздің құрметіңізге арнайы сіз біреуге әпкесіз, біреуге қарындассыз. Болса барша бауырларыңыз атынан сіздерге арнайылап керемет гүлшоқтармен бауырларыңызды қарсы алыңыз. Ал Thank you.
жекжайлықтары бар, мағаштары бар, туған туысқандары бар. Сонда жақсы білемін мына екі баланың қуанышына келіп отырған жекжайлықтары, мағаштары, құда-құда мейданы. Мына екі баланы бақыт тілеймін. Шаңырақтары биік болсын, келегесі кең болсын, терезесі тең болсын. Жақсылық қуаныш тілеймін. Қалғанына көп сөйлеп кетсе ұят шығар. Мына құдағиым бар, құдаларым бар, бауырларым бар, соған беремін. Жалғастыра бересіңдер. Тойған екенін тойшыл қауым, мына жекжайлықтарым, келген қонақтарымыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын, Айдын, Айгүл, шаңырақтарым, керегеден келген шаңырақтарым, микрофон қағаларым, бүгін сені екі жақта қатыналарымыз жиналдар. Екі жақ сендердің қалақтарың жақсы болса, екі жақта ата-аналарың да қалақтарға ашық болады. Сондықтан да бүгін ойнап, аталарыңа жақсы көңілдерімізді көрсетіп, ойнап көріп жүрегенді жастар жаттарымыз. Бастар неке болжаса, арқа-арқаның бұқарып ұрпақтарын жалғасын, бастар қамайын жақсылыққа жайылсын, тойшы
тек жақсы күйлерінде. Ал енді аса құрметтіге қадырлы ағдастардан басын құрамайды. Сау жүрек, оған құрыс. Мен бүгін жүрдерді. Талды оған ауылының дәрі тартып, біз Талғар ауылыңыздан істеге ұқта оқ кеміптан жайымыз бар. Құны, құрағылымыз мұн жылдық болсын, күйім жүр жылдық болсын. Құнайында Айдөп, Айгерімна, Құдыратқа шыңғараптар бейіп, қосабаларын бейіп, елдеріне елімді қалықтарға қалалы жақсы бір үлгілі Қазақстанның жақсы бір сенен солында, сонда жақсы сене олам деп мен сенемін сендерге. Енді бұна Талғар мен Талдықорғаның арасы алтын көпір болсын. Рахмет сіздерге осындай алтындай қыздар аялап менің құдамен құдағымның қолына салған қандарымда. Енді осы кісілерге қыз бергенмін, жаман жерінен құда болды деп ойламаңыздар. Бұл кісілерге қанеки ауылдаша күйеуі көрген кісілердің күйеуі құдай мың жылдарымыз жараса берсін. Ай, да,
жақты тұрған жақты бәлдей. Бәлдей жақты мұнжатық бол, күйер жүрдіздік бол. Әр қонықты бақты төбірейді. Ел боламыз бақты бол, сұрқын бол мән өзілі. Thank you.
Анарым Құрбы Құрдас, Құрстас Достары, Төреш Ибитай, Нұрлан Бүлі, Мұрат Гүлнар, Сәбит Айнагүл, Керімбай Гүлжахан, Есентай Галя, Әбен Руфа, Бейбет Гүлнар, Гүлжан, Айман Валера, Инна Гүлнар атты той қонақтарын шақырамын. Ал семейдің достары баршаларыңыз билер келіп, поздравляем вас, будьте здоровы, счастливы, удачи, благополучия, любви, верности, уважайте друг друга, любите, всего самого лучшего, хорошего. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Айгерім,
екі жақта мейірбан болыңдар. Өмірлерің мәнді де сәнді болсын. Бір-біріңді жақсы түсініп, бір-бірлеріңе кешірімді болыңдар. Кешірімді болсаңдар, бәрі жақсы болады. Енді екі жақты да ұялға қалдырмай, тек бақыттарыңды көргеніңізді Алла нәсіп етсін. Тек қана бақыт тілеймін сіздерге. Мына жолдастарымның атынан Құдайға бізге қоймастар. Қарай бері қарай. Мен мына тойдың иесі сендер. Мына тұрғанымызға мына анау үйлеріне тұрып бірге жүргенбіз. Бірге үйлеріне, бірге бағы басары, бірге мына алда тұрған жолдастарына бірге болатынбыз. Мына 40 жыл болды. Мына дос деген былай айтқанда мына туысынан артық дейді. Туысынан артық. Міне мен былай достарыма бас ием. Негізінен барлық жақсылық жаман жұмақ болсын бәріге бірге бөлісемін. Мына дос деген бәріне бас шығар. Сондықтан қалай дос деп бір дуба саламыз деп қойсақ. Thank you.
Субтитры сделал DimaTorzok.
Алынды, іште мінекі сұйыл алдыр. Өмірлері қосы сияқты ақ болсын, ақ жолдарыңыз ұзағынан болсын дейін келеді. Сондай әдемі, ал енді бірге пышақты ұстап, бірге кесеңіздер, бір тілімін бірге кесеңіздер. Шапаларыңыз ба? Қасып берсеңіздер, сіздің тағам топты өз қолыңызды сұнсаңыз. Дәмінді, өте дәмінді тағы да біргеріңіз. Қарақмет, алында айын келген сіз сұнсаңыз. Әлемнің ең сұлу арымлары өзіңе жетпеді. Сүйетті бауыр өттір біттемі. Ай, тамақ, тағы да бір өшіңіз. Өткені, алғашы кездесімдейдің әлемдісің. Ай, рахиме, енді қойасаңыздар. Ән баяқша қыз жігіттер алып кетсеңіздер марқаба тұрқысап, ән қойасаңыз. Онды өмірлеріңіз мәнеде сәнді болсын. Жүрген жерлеріңіз әрқашан сәтті болсын. Бақыттар, қуаныштар көп болып, өмірлеріңіз тәрт сияқты, тәртті болсын деген тек ниетіңіз бар. Қалың қасаптан басында осы тілімен көрсеңіздер осы. Барша аналары, жеңгелері, бауырларын шақырамыз. Ерлан Амина, Қанат Әсел, Арқалық Алия, Бауыржан Гүлшат, Гүлман Мөлдір, Абзал Өмін, Гүлнар Әдик, Динара Бауыржан, Жандос Мөлдір, Нұрлан Зарина. Ал тағы бауырлары, аналары жеңгелері. Бауырлары, өзіңізді, әкеліңізді. Құрмасаштар ұзақ болсын, біздің шоу сеге келесін, бір шығыр болды. Бұл қандасын сұрайдым, аманып сағын. Құрметті қауым, келгендеріңізге көп-көп рахмет. Айгерім айдын үлке қосып, үлкеге тұрып отырсыздан. Бақытты болыңыздар, аспандарыңыз ашық болсын, өбірлі шығырлы болыңыздар. Бәр жақсылықты сіздерге тілейміз. Осы ақшаларыңыз көп болсын, қайырларыңыз жоқ болсын. Осылай ойнап күліп жүре білейін, той тойға ұласын. Аға тәте тойлар құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Бәр жақсылықты тілейміз. Және айдының бас қосу тойына қосылып отырсыздар. Құтты болсын бүгінгі жиналған қауым. Құрметті қауым, айтады ғой, тыңдалмаған сөз жетім дейді, кішкене тыңдалсаңыздаршы. Кішкене мынаяқта тілек айтып жатыр, тыңдап, бүгінгі жаңағы тойға келіп отырсыздар. Бүгінгі әйгерім айдын бас қосып отырған күндеріңіз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын, әрқашанда сіздерге мөлдір махаббат тілеймін, өмірлеріңіз ұзақ болсын, әйгерім әрқашанда сондай бір нәсі, әйгерімнің жаңа құдалар қайтатын, әйгерімнің мінезіндей, сондай әйгерімнің сабырлығындай, сабырлы адам жоқ
шығар деп ойлаймын. Жаным бақытты болып, барған жерімде сол отбасын барған адам айтады ғой, бақытты болам деп барады дейді. Бақытты болыңдар, өмір жастар ұзақ болсын, жүз жасаңдар, әрқашанда қазір ана болып барасың, дана келін болып айтыпатқан үлкен құда шешендардың, құдалардың осы Талдықорған мен Талғар қаласының алтын көпірі ажырамасын әрқашанда. Екі құдағыңның ортасында қорба жүрсін, екі құдағыңның ортасында жаңағы жорғалаған жорға жүрсін дейді ғой. Бүгінгі тойға келген құдай шешжат жақсы бір демалыс болды деп ойлаймын. Аман болыңыздар, әрқашанда осы әйгерім мен айдынның шаңырағында дүркіреген той болсын дегім келеді. Аман болыңыздар. Ал әйгерім айдын, бақытты болыңдар. Енді айдын қондырғаныңыз құтты болсын. Енді қандай сынақ болсын алды жеңе біліңдер. Ол жас семьяға сынақ болар. Соған екі жақты бірдей сыйлап, жаманшылықтарыңды білдірмей, өздерің араларында шешуге тырысыңдар. Енді ата-аналарыңды сыйлап, тек қана жақсылықтарын естіп отырайын. Енді бала шағаларың көп болсын, тек қана сіздердің шаңырақтарға тойға баруға Алла нәсіп етсін. Енді аға тәте, әйеліңіздің жолы анық болсын, уайымдамаңыздар, құдалар жақсы кісілер сізге құрметтеп тұр, жақсы кісілер. Енді әйеліңіз бақытты болсын. Енді құдалар қызымызды жаңа да айттым, көздеріңіздің ағындай қарасындай көріңіздер. Білмегенін жасырып, білгенін асырыңыздар. Енді қызды сіздерге аманатқа бердік, аманатқа енді қиянат жасамайсыздар деп ойлаймын. Енді жастарды, енді атасына біз неттік тапсырдық. Аман болыңыздар, сіздерден енді жолдарыңыз болсын, аман есен өз елдеріңізге ақ құстарыңызды аман есен апаруға Алла нәсіп етсін. Той құтты болсын. Ай!
Автозапчастарын айтып жарысамыз. 5 секунд таккен таппай, өкінші қолай ойынан шот.
Ешкім көмектеспейді. Ал, майыз, кет кеп, бір. Дөңгелек. Кардан. Кардан, бала десе. Мату. Лапта. Лапта. Лапта, лапта, кет. Лапабой. Лапабой. Yeah.
Ағанасынан дарабақ бірінде болады. Айгерімді, енді ұна бұл
бабаларыңыз, мың жылдық болсын сіздердің қазақтың сондай бір жақсы салтының бірі жаңа көріп отырмыз, төс қағыстырып жатсыздар, құдаларыңыз төрге шығып, жаңағы құйрық бауырына салып жатсыздар, барлығы ұзақ нам болсын деп тілейміз. Енді біздің құрбымыздың жолдасы бізге де енді әулеттің күйеу баласы, сізде құрбымызды, құсыңызды, алақаныңызды ұстайды деген сенімдеміз. Сол әмсе осы әулетте тек қана дүбірлі тойлап қана болсын. Бүгінгі мемлекет деңгейіндегі мерекемен қатар келген мың жылдық құдалықтарыңыз құтты болсын. Аға-әжелер, аялап өсірген жалғыз қыз Айгерімнің бойында өзгешелік, ерекшелік, даналық, даралық барды білемін. Өмірлік принциптері, ұстанымы, жалпы позитивтілігі мен өмірге қойған жаңағы мақсаттарына жетпей қоймау әкесінен алса, анасынан инабаттылық пен сабырлық деп ойлаймын. Айгүлді енді жақында біліп жатырмыз. Айгүлдің де біз білмейтін бір жақсылығы үшін Айгерімдей қыз бұйырып жатыр деп ойлаймын. Құдалар, ал құдалықтарыңыз мың жылдық болсын, аман болыңыздар, бақытты.
Я говорю, что я буду музыкантом.
рахмет. Мына Асхананың, мына Эстраданың ұжымына рахмет. Тойлары болса, Эстрада көп бола берсін. Той көп болса, өз болады ғой. Қуаныш көп болса, той көп болса, біздің өміріміз ұзақ болады дейді. Е, мына арамызда ертеңгі мына история көп па? Мына сүйретті түсіп той бұл кәдімгі біздің историямыз. Ертең мына телевизордан болсын, мына видик болсын көрсетсе, ертең мына тойымыздың еш қалып тойы, еш қалып келтіріп қоямыз. Мына видик жобасы рахмет. Сіздерге халық осы тойға келіп, мына қолыңыз көрсетті, сіздерге рахмет, мына құдағыдайларыма рахмет, дуба шапалар, мына қазақтың қағазаларына рахмет, коллективіне рахмет. Дос, дос дейді, мына өмірде жаман болсын, жақсы болсын. Әр қазан жағында қуаныш болсын, қайыр болсын, мына достарым рахмет. Тұрыңдаршы, қап шапалақ. Бәрін айттым, туған туысына, балаларыма, Айгөлдің бауырларына, мына өзімнің бауырларыма, мына бақи ру өткен ағаларымның балалары, ең үлкен ағамның Төрегелді, сәйлеу, бақтың өмірі, солдың балаларына, жеңгелерін екі жеңгем отырман жерде. Тұрыңыздаршы екі жеңгіз. Тұрыңыздаршы біз оқыз. Тұрыңыз жәй көрсін. Бұл екі жеңгеміз мұна, екі жеңгіз мұна, неге, любой, неге, туғатын бұл, неге, құр болсын, омалар болсын, екі жеңгім бір шақырын болсын, не шырайыз. Батып сұраймыз достардан, баяғында тойдың басқарды, анамын өздерін сұраймыз. Бұларға бауырларды, апыр, сіздерге. Ішінде жақсыз мен бауырым бар, өзі, жексен бауырым, келім, өттіңдір, өзіңдір. Тұрмысы бар дейді, әліме, рахмет, бәрзелде, керек болып, бәрзелде, айтайлы ғой. Бәрзелде, керек болып, бәрзел, керек болып, бауырына ағына рахмет дейді, мұны бауырына. Жүз, рахмет. Қайын күлдім отырмын. Қайын күлдім рахмет. Қайын күлдім бөрінсізді мен бұл. Неге, қайын күлдім ақтасын елді қайтар, өй, біздің неге айтпадым дейді. Қанша жыл ол бірақын дейменді. Он жылдан асып кетті. Мұна осы қалада еңдей кетіп, қалыққа қызмет көрсетіп, мұна қалықты емдеп, бірге мұна жаңын мұна коронавирус болды. Сонда да бірге істеп жүрген мұна коллективін рахмет. Тұрыңыздаршы сізге, ақсалап жағын. Рахмет. Неге десек, бар ауылы болса, қалы ақылат үйін барамыз. Сіздеріңіздің жоғы болсын, қалып дейтіп жүреліңіздер. Ішімізде мұна бір досы бар, Валера Ильиманов, көрпіш. Мұна сұлжап бірге, үш жыл бірге, үш жыл. Қалпының көп қарамыр сұлжеттен, бірақ алтында сұлжеттен. Мұны, ана жағында Ильиманов мұны, Валера, мұны 40 жыл қырды басып көрде, бірге жұмысы бірге мұны. Малақсы, вам спасибо, вам поклон болсын. Все, ал енді, маған қол қанат болып, бірге көмек түсіріп, мен балаларыма рахмет, келдерім рахмет.
келген көпшілік тұлшылғанда, дұршарында, нағысыларында, балалары, бауырлары, қайындар, барлықтарыңызға алысы шексіз. Бұл тұрғасын, әріптарымдар әрмейінді айды. Ассаламу алейкум.
қазақ халқы. Ауынды құдалар, келгені қалып қанамызды дұр жолсын. Келгені қонақтар бәрізге әкешшіңді сыйла, айқон мен айдам осы көтерген шалмақтарынамыз кеп тұрып, осы қалқыштан бөлістендерінде үлкен рахмет. Сіздерге де осы тойға көп қойырсын. Сіздер бөлінбеген бауырыңыз үлегерсін менді. Той тойлағыз, сол осы бүгінгі айтылған баталарға ақпетті келіп осы. Жалғыздан жалғыз.